Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kolonaí Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó buli goré. Yián tukkán Borma zubanor hóbor, mediar nam óilde The Arakan News hoiyóre likké. Báral hóbor yián añí goto foóri yó onnoráre torjoma gorí dilam de asé, goto hailla yó di. Te aijja yó uçí aiccé, eçé kissú ezafa hás gorí Butidongor hotá yó likké. Hóbor óilde Maungdaw de Butidongor maze bagi táki de Rohingya ókkolore de asé Mog bagi ókkole inodor bare beca beci zai zulum ókkol gorer en hoiyóre hóboror headline or maze likké, nizottú legedde. Tarik óilde May macor giyói de, e solodde macor giyói de 2 tarik, 2 tarikor din eriya, 2025. Nizottú legedde Maungdawr uttore Usainja hoóde fara, ziyánor nam Bura Sidda fara. Bura Sidda farar maze e mac soledde ibar giyói de 1 tarikor din eriya, May macor 1 tarikor din ei Mog bagi ókkole, Mog dhahait ókkole farare wáin gorí dóriyóre de asé, farattú faijja manúic ókkol, faijja manúic ókkol de asé, ítarare góttu búle neelaiyé, góttu neelai félaiyé. Farare wáin gorí Bura Sidda farar maze góttu manúic ókkol neelai félaiyé. Yar baade ítarare honó hána fina kiccú no diyóre de asé, bilor maze loi zaiyóre ítarare de asé, mane síñar dijje. Bilor maze loi zai síñar dijje. Ére ítara Mog bagi ókkole farar bútore góliyóre zin dami dami zinis ókkol accíl, ín de asé Mog bagi ókkole niyé goi. Dami dami zinis zin accíl, ín bekkín tará dhahati gorí niyé goi. Yar baade de asé, kissú gór de asé, e Mog bagi íne fura di félaiyé en hoór. Buijjó né? Te éçe de asé, dóri niyé ítara síñar di, bilor maze neelaiyóre síñar di de héçe de asé. Gura gura fuain ókkol asé, maiyafuain, gura gura maiyafuain ókkol asé, gura morot fuain ókkol asé, bura buri ókkol asé. E bekkúne 100 foijjonto manúic bóle. Farattú neelaiyóre 100 foijjonto manúic ítara ar ki goijjé. Farar baár kúle neelaiyóre de asé, honó hána fina kissú sára síñar di raki baade farar maze gór kissú fura di félaiyé ítara, e Mog bagi íne. Yar baade nizottú legedde May macor 2 tarikor din ó. May macor 2 tarikor din ó, Kiyari Farang hoóde, KUP, Kiyari Farang hoóde yíanor maze de asé, e hoóde Mog bagi de asé, ki farare gíri dóriyóre, dhoilla bo dhoilla de asé, maincóre dómki ókkol diya cúru diyé. Buijjó né, farare gíri dóri, dhoilla bo dhoilla dómki ókkol di baade, Maungdawr farar de asé, Maungdawr elakar de asé, zin officer ókkol asé, ítarar bóle, mitin ot mata forer hoiyóre de asé, mane bahana di. Maungdawr hárir de asé, farar officer ókkolore mitin ot mata forer, en hoiyóre bahana di baade matai, ítarar beca beci dómki ókkol diyé bóle. Dhoilla bo dhoilla dómki ókkol diyé en hoór. Mitinor bahana diyóre. Mane tuáñra eçé, ARSA loiyóre giya goró, tiya goró, endilla dómki ókkol diyé de bútore. Yar baade nizottú legedde Butidongor hárir maze yó. Butidongor maze yó de asé ítara endilla Rohingya ókkolore gura gura fuain, gura gura de asé maiyafuain, morot fuain, bura manúic, zoon manúic, ar maiyafuain, taiyafuain, íne bekkúne 1000 foijjonto manúic, 1000 ttún aró beci manúic. Butidongor elakattú Mog bagi ókkole farattú neelai félaiyóre de asé ítarare beca beci zai zulum ókkol goijjé, baade, ítarare de asé dómki ókkol diyé, farattú baár kúle neelaiyóre ítarare, mane Mog bagir gáñthir maze matai niyé. Buijjó né, 1000 foijjonto manúic, maiyafuain, morot fuain, gura fuain, bura fuain. Butidongor elakat, buijjó né, dóri Mog bagir gáñthir maze niyé goi ítara, gáñthir maze nizai ítara ki hoó dóijje, tuáñrattú hoóde Mog bagi góla foribó. Mog bagir maze tuáñra no gólodde óile tuáñra ARSA r maze tuáñra, mane tuáñra ARSA loi join asó en hoiyóre tuáñrare añára dhoilla bo dhoilla de asé zulum ókkol goijjum. Kúliyóre hoói di félai. Tuáñra zodi Mog bagir maze no gólodde óile, tuáñrare ARSA loiyóre tuáñra pawin goró bóli hoi, de asé tuáñrare, mane zai zulum ókkol goijjum. En hoiyóre dómki diyé, en hoódde, buijjó né? Tóile mor báiyain, ei goto hailla foóru hoóilam de yían de asé, onora Bura Siddar farar hóbor, bana ekkán farar hóbor hoóil de eriya. Te hóbor yíanor maze aró diyán tinnán farar hóbor uçí, tuli ainné. Hás gorí Bura Sidda farar baade yó Kiyari Farang maze yó bóle engorí farare gíri dóri, ARSA goillé bóli hoói gíri dóijje dóri, gíri dóri de asé farattú manúic zon neelai félai, eçe zin maincóttu de asé Rohingya ókkolottú dami dami zinis ókkol accíl, bekkún tará dhahati gorí niyé. Buijjó né, baade maincóre hoiyé de hondilla, tuáñra de asé, Mog bagit gólo. Tuáñra ARSA loiyóre de asé join asó. Wagaira wagaira hoiyóre maincóre beca beci zai zulum ókkol goijjé en hoór. Te Butidongor hárir maze yó endilla. Butidongor hárir maze 1000 ottún aró beci manúic dóri niyé giyé en hoór. Mog bagir gáñçi maze loi zaiyóre tuáñrattú de asé eçé Mog bagir maze join ówa foribó. Mog bagir maze gola foribó. Buijjó né? Toi zodi tuáñra Mog bagir maze no golodde óile, tuáñra ARSA loi tuáñra join asó buli hoi, ARSA loi tuáñra sasi goró buli hoi, tuáñrar dóri de asé beca beci zai zulum ókkol goijjum, añára mon mani zulum ókkol goríbo deri. Mari félaibo, de asé kissúre bon, iya gorí nibo, zai zulum ókkol ma boin aindóre de asé rape goríbo, in eriya, Mog bagir ham dehór onora. Ei hás gorí Mog bagi ókkole iín tará mon mani zulum ókkol gorér, Rohingyare iín duniyai no dekér, ar de asé hóbora hóbor zoriya uçí ailé yó dekídde Rohingyar murubbi ókkole Mog bagir hélaf honíkka abas no tuler, Mog bagir hélaf honíkka abas no tuler, ar Mog bagiye de asé dusra motto Rohingyare jenisor biruddé iínor mutalek duniyar de asé kourt hañsari zinor maze, criminal kourtor maze Rohingyar mamela ókkol soler, héçe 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 zana foitto, gula tamaka foitto, héçe héçe no zanar. Tar mani Rohingyar murubbi ókkol Mog bagir ikká, Mog bagir hélaf abas no tuler de endilla deha zar. Yar age military genocide goijje, iín odde sobutor sáñte bekkún dekí onora, zeçé zeçé diya fore héçe diyóre de asé Rohingyar mamela yíanor maze, ICJ kourt, ICJ kourtor maze dekí onora. Amerikar torfóttu Rohingyare genocide goijje hoiyóre elan gorí diye. Te yíattun aró double zulum ya Mog bagi ókkole gorí baade yó Rohingyar murubbi ókkole de asé zeki zani fari yó ítara duniyar muúntu de asé yían tuli no dórer. Mog bagir hélaf abas no tuler. Yían óilde Rohingyar buli ekkán afsusor hóbor bazi ókkol, buijjó né? Toi iín añára zendilla hámica gorí aiccí, zendilla hoi aiccí mor bái ókkol, ó Rohingya ókkol, iínore honíkka sán no dibo Rohingyare. Honíkka sán no dibo, Rohingyattu ode ode Allah taala nobi hoide torikar uore aiyóre nizor hókolla buli juddo jihad gora foribo bazi ókkol. Ar noile endilla át bóut diyóre mori zaiba goi. Át bóut diyóre mari félaibo. Hotá buzón né, eçe honíkka galo no milibo. Hás gorí Rohingyar murubbi ókkol, zini Rohingyar lidar ókkol, Rohingyar lid gore buli hoór, ítara hín hók mane, ítara zimmadari mane, Mog bagir hélaf abas tulibálla. Toi Mog bagir hélaf abas no tuler, Mog bagi aró bol fai giyé goi. Buijjó né, ítara mon mani zulum ókkol gorer. Eçe net nai, kessú nai, mon mani zulum ókkol gorer. Tóile héçe manúic dei aiccé de maincé, sóge deikké de maincé. Ei hóbor hoilé yó de asé, ítara ínore duniyar muúntu tuli no dórer Rohingya murubbi ókkole. Tar mani Rohingyar sáñt honíkka no dibo bazi ókkol. Rohingya añára musolman hísabe, kolma wala hísabe, Allah taala nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre añárattu nizor hókolla buli juddo jihad gora foribo bazi ókkol. Ei sára ar kessú honó ekkán rasta nai. Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aibálla toufik ata gorí.